rhaid i. Na, ti wedi dweud rock band. A wedyn mae'n rock band Hugh Thomas. Mae Tafwyl yn gyffrous achos mae pawb yn mynd i Tafwyl. Tafwyl yw lle ti'n gallu joio. Ond mi wedi hoffi y vegan cake. Vegan stuff? Yeah, vegan. Hwna'n beth ti ddim gallu gael milk neu egg neu chicken nuggets. Be? Mae rhaid angen gwneud caca gyda reina, heblaw am chicken nuggets. Ti'n gallu cael sauce painted ti a cael hifia. Ti'n gallu mynd am not castell house. A ni'n gallu mynd mewn i'r castell a gweld beth mae wedi digwydd pam y king wedi bod, pam y brenin wedi bod yn byw. Dwi'n edrych ymlaen at cael hifia. Yna arden bod yn mallu bec disgwyl pam ti'n mynd yn gyflym iawn mae lot o canu'n dod mas. Dwi'n edrych ymlaen at y rock band.